Nazlı! Neredesin kız? Çık bakayım ortaya. Nazlı! Çık evladım, nereye saklandıysan hadi. Uğraştırma bizi. Bak hiç yapmadığım bir şey yapacağım, kızacağım. Hadi çık canım. Yok, yukarıda da yok. Ya çıldıracağım, nerede bu kız? Ekrem arıyor. Çabuk ver. Kız da belli etmeyin sakın, boşu boşuna telaşa vermeyelim adamı, tamam mı? Hı. Alo? Alo, Aslı Aykan'la mı görüşüyorum? Buyurun benim. Bana bakın Aslı Hanım, beni iyi dinleyin. Kızınız elimizde. Eğer isteyeceğimiz fidyeyi vermezseniz onu bir daha göremezsiniz. Beyefendi çok etkileyici konuşuyorsunuz ama boşuna konuşuyorsunuz. Çünkü benim kızım karşımda. Ya herhalde siz yanlış aradınız. Canım bizim de kendimize göre 1000 tane derdimiz var. Hadi güle güle, güle güle. Ne oldu Aslı Hanım? Kimmiş arayan? Aman manyağın teki. Yok kızınız elimizde. Yok fidye vermezseniz bir daha sağa göremezsiniz. Zırvaladı durdu. Hayır Kıvılcım karşımda olmasa yüreğime inerdi vallahi. Olamaz, Nazlı. Ne Nazlı? Telefondaki adamlar Nazlı'yı kaçırmış. Olur mu canım öyle şey? Kızınızı kaçırdım dedi Kıvılcım karşımda. Asiye ya, anlasana işte ya. Kıvılcım zannedip Nazlı'yı kaçırmışlar. Aslı Hanım diyeceksin. Ay ya, ne yapacağız şimdi? Üzülmeyin hemen öyle. Elbet bulunur bir çaresi. Telefonu da kapattın suratına. Ya Nazlı'ya bir şey yaparlarsa? Bir de bana hesap mı soruyorsun sen bakayım? Ne bileyim ben canım? Yanlış numara zannettim kapattım. Allah Allah. Ay, Ekrem'e ne diyeceğim şimdi ben? Polisi mi arasak ne yapsak? Durun, telefon yine çalıyor. Belki arayan o adamdır. Alo. Alo, bana bak, bize numara yapmaya kalkma, tamam mı? Manyak. Alo. Beyefendi demin bir yanlış anlaşılma oldu galiba. Ben size onu açıklayayım diyorum. O sizin kaçırdığınız kız var ya, o benim kocamın yeğeni oluyor. Annesi babası öldü. 3 kız kardeşi aldık evimizde öyle besliyoruz yani. Ya? Ne? Neden bahsediyorsun sen? Şşt, çocuk! Aslı Hanım senin neyin oluyor? Yengem. Allah kahretsin. Alo, Alo. Beyefendi. Ay belli ki bir yanlış anlaşılma olmuş. Ya o kaçırdığınız kız benim kocamın yeğeni. Ay benim kocam da yeğenlerini çok sever. Şimdi kaçırıldığında falan duyarsa çok üzülür. Getirin çocuğu, konu kapansın. ne? Çok mu sever? Ya evet tabii. Siz getirin çocuğu. Ben sizin masrafınız neyse abonman parasını, otobüs biletini falan veririm size. Kes tatavayı, tamam. Anladık, bir yanlışlık olmuş. Madem kocan yeğenini çok seviyor, o zaman dediklerimizi yapacaksınız. Ay adam Nuh diyor, peygamber demiyor. Şimdi beni iyi dinle. Kızı istiyorsanız 100.000 YTL fidye vereceksiniz. Yuh! 100.000 YTL eder mi? Bacak kadar çocuk. 100.000 YTL mi? Yok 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 yok. Ay delirmiş bu adam. Kardeşim sen bana 50.000 YTL ver. Onun aynısını da 2 tane daha ben sana vereyim. Deli midir nedir? Aslı Hanım ne diyorsunuz? Bana bak, sabrım taşmaya başlıyor. Tamam da beyefendi. Şimdi biz 100.000 YTL'yi nereden bulalım? O beni ilgilendirmez. Kızı istiyorsanız parayı hazırlayın. Yarın arayıp parayı nereye getireceğinizi söyleyeceğiz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı beyefendi, anlaşıldı. Bak, bu arada polise falan haber verirseniz kızı öldürürüz, haberiniz olsun. Tamam beyefendi, tamam. Siz bir şey yapmayın. Aferin. Akıllı olursanız yarın kız sağ salim elinizde olur. Tamam mı? Ne diyor manyak? Nazlı iyi miymiş? Bir şey yapmışlar mı kardeşime? Ne bileyim canım ben. Telefonda elin manyağına kızımız nasıldı diye hatırını mı soracaktım? Selin, ne yapacağız şimdi? Ya Nazlı'ya bir şey yaparlarsa? Ay kızlar hemen kötü düşünmeyin böyle. Allah'ım sen bizim keçilerimize mukayyet ol. Allah'ım sen Nazlı'ya yardım et. Yarına 100.000 YTL'yi hazır istiyorlar. Amcama haber verelim. Hayır. Ben amcanızı falan arayamam. Siz kendiniz arayıp haber verin. Şimdi Ekrem kızacak bana. Hani sahip çıkamadı diye kızacak. Bana kızacak.